Imani kamilifu njule tunapenda imangaribi tunapatana njoo kuamini Bwana Yesu. Bwana Yesu angalia bale bote ni bagonjwa na beku na teswa. Hii kazi ya leo ni njoo kuombea bagonjwa vile tuliimba wakati Yesu alikuya. Sasa kwe katikati yetu imangaribi na atunze bale bote beku na teswa na ni bagonjwa. Uifanye Bwana, wakati tunalamusha macho yetu kwako, utupe neno lako, utupe imani, tunakuomba hayo mjina la Yesu na tunakushukuru. Amina. Kuku muntu arileta malunette hapa, ule ni yake anaweza kwa kuibeba. Sasa minayua kusema bamingi banapashi kuluria kwabo mbele ya saa njuu kesho batenda kutumika. Sasa kwa hiyo wakati mitasema mkifupi na kisha taomba. Milipokea mito balinita kwa bantu bamingi zaidi kwa bagonjwa na manakani Bwana wetu Yesu unatunza wa magonjwa. Na hii mkusanyiko ya leo tulitayarisha njuu ya kuombea bagonjwa, njuu tuombe bote. Sasa tunayua kusema Bwana yeye kusawasawa, na tunayua sema tatunza bagonjwa. Minamini ile, minamini ya kwamba alilaka na iko ine kuandika mbiblia. Hawezi kubiri injili ine kuenea pashowe kama matunzo ile Mungu kunafanya. Kumbi mitarudia kwangu leo kisha hii kazi, na kama Mungu anapenda tutapatana tena pa mjuma ikunakuya jua kazi ya Mungu. Tutafanya yote tunaweza, kama Bwana anapenda tutakuya na furaha. Sasa ndugu Neville, Bwana kubariki. Sasa kama kuku mtu anapenda kuyua huyu njo mukana wa Koris alianza kufwa na Bwana alimutunza. Baba yake na mama yake baliomba na Bwana alimutunza. Na ule specialist mwenyewe ashikuwezi kuwazia sema mambo hivi liweza kufika, lakini alimutosha kupitalo sana mwene kutunzwa. Na Bwana alikuya na uwezo shetani ilivunjika. Sasa milipenda niite muntu mwaimbe mwimbo, na pale milianza kuingia mbariko basha kuimba. Ni mambo ya mzuri, mwimbo ya mzuri. Wakati Yesu alifika, wakati Yesu alifika. Sasa bamingi beona safari mrefu ya kufanya mkuluria, ni unafuraha vile mweza kuya njuu mushikie sauti ya Bwana. Sasa pale ni kunaona ile ni kuna tafuta kufanya yote sike munashikia juu mara mingi shetani unatafuta kwa kunyonesha na kunikankamishia ile mambo, kusema kuna muntu atamoya kuna kushituka au na rafiki mdunia juu vile munayua kusema na mie ni una majaribu yangu ile nafai ni wine, lakini minaweza kumuonesha shetani. Sasa haba bantu bote beku nakuya bena tokea mbali njoo kwa kushikia sauti ya Bwana na mambo vile kunafanika.
Hakika kutena muntu mwarikuya ashikwamini wasema Mungu kunatunza. Alisema bile kunubiri kule asema Mungu kunatunza. Mimi bile minaweza kusema pa ile mambo mimi shiamini. Kisha muntu mwari muonesha seshikia, minaweza kukupeleka kule kwekon takushuntea muntu mwanamuke alianza kufwa na kanser na Roho Mtakatifu aimuonesha ile malari na alimutunza ule mwanamuke. Kisha tena kukutena mtu mwingine alikuwa na kanseri ya stoma na balimuonesha ndivyo Bwana anasema aishi na alitunzwa pale. Sasa bariwazi na taba voisin bote palikuwa bantu ba mingi, bantu wanaanza kushifu Mungu na ule mwanamke ni mwenye kutunzwa yewote. Ashikufanye kazi yake bula alifanya kazi ya ba voisin yake. Ba munganga baliwaka kusema alikuwa na kanser na ni mwenye kutunzwa. Sasa abawezi kuexplique. Sasa ulizo likuya, eske kuna muna kuexplique ile mambo? Eske munashikia mwile wakati pale Yesu alitunza kule kipofu abakwezi kusema kintu njule kipofu alikuwa katikati ya bosa wa mushuda, ilikuwa sanjo ushuda njo vile na hii mamka yote kunafika. Munashikia Mungu kuna fufula bafu na hapa peko muntu ule Mungu alifufula toka wafu. Mungu anatunza bagonjwa peko tuba mingi sana hapa Mungu alitunza. Ye niko ule mkubwa niko hapana ule mkubwa ndiko yake, lakini niko ye kwapo fashot ye kusawasawa jana leo na hata milele. Sasa tutasoma Biblia yene kubarikiwa kipande kile munayua mzuri, kisha mitaomba njua bagonjwa. Milipenda tusome mu Injili ya Marka mu chapitre 11 ku verset 22. Mark 11:22. Kuanzia ku verset 22. Mark 11. Munayua yandiko hapa peko sauti ya mzuri kabisa. Yesu akawajibu, mwamini Mungu. Mine mionesha kweli, ule anoneshe kikirima, kile kiko pale, sema toka pale na wende maji, na ashishakie mumoyo wake, lakini anamini ya kwamba ila anasema itafika kwake ataone ile mambo inatimizwa. Njo kwa maana mimi nimeonesha yote ile mutaomba mu maombi, muamini ya kwamba munesha kuipata na ile hakika batemipayo. Verse 25. Na wakati munashimama pale njua kuomba, kama kuna mambo na muntu umurumie, juu baba yenu wa mbingu amihurumie na mwe mankosa yenu. Verse 26. Sasa kama amurumie baba yenu wa mbingu, na yashitemirumie wa mankosa yenu. Ni kufikia hapa tunaona kusema imani banaingisha musama. Paka vile milisema kanisa inapashi kufika mukimo yone uwezo ya bamitume inaanza kutenda katikati yetu. Njoo ile tuko nayo njala, njoo mambo, njoo ile tunapenda tuyoni tukwe nayo ya mingi. Hakika na pale tutabarikiwa na bengine nabo batabarikiwa. Njoo Yesu ashikutumia uwezo wake njuu ya yeye moyo, lakini anaanza kuitumia njuu ya bengine. Ile uwezo ulikuwa pale njuu ya bengine. Sike munashikia
Sema njo kwa maana kama muntu anasema ndimo na hii uwezo, eske atalukula byakweli? Naye atalukula. Mwangalie wakati Bwana Yesu alifufula ule kiana wa ule mjano kunaimu, juu hakika alilitwika magonjwa yetu, nyene kuandika vile alilitwika biote, na pale aliitosha, alipita mubiote bile binaweza kutufikia, juu akuye wa kutumbea mwema. Kwa mfano, wakati alisema kwa ule mwanamke wa kukishima, mina amini kila neno la Mungu ya kwamba ni kweli, bakushimanga baichike, bakuchekila baichike. Mumoya wabo alisemanga shiku moya, kusema shiku moya pale Yesu alitumaka banafunzi yake bende wakatafuta ule Anes na Ano, alikuwa kanisha disha kumutayarisha. Hapana, ni Mungu alikuwa shakutayarisha kabiote. Hapa kwa mfano nduku Dao ulari lukula, mwangalie pale barini ufunulia kusema atapona na ataruria mkazi ya Mungu. Mwangalie ashikuwezi kuona tena, juu ilikuwa ni hatari kabisa, kwa mbaya sana kwake, lakini ilikuwa ni jibu kwake. Alikuwa mutante ya oksijeni, akukwe tumaini, lakini balisema atakuwa kumakutano utampokelea, na njo mambo ilifika. Mili isema kwa batoto yako, na Mungu aliitimiza. Na huyo nduku eko hapa mpendwa, mwene kuikala hapa leo, hii haina mambo ya kusikilizana kumwanzo, ni Mungu njo aliipanga ye ule kunafanya bintu byote mkamilifu. Sasa bakuchekelea be kunasema pale Yesu alibeba mikate 5 na analisha bantu 5000, ilikuwa ni mamikate minene sana. Hapana, mimi napenda kumionesha hivi, nikakiana katoto joka alikuwa shakuibeba mkitunga, sikia mnaona, lakini bakuchekelea bo balikala be kupaka napata kamambo njuu ya kukimbilia njuu bashamini, lakini ila ibadilishi kitu kuneno la Mungu. Mwana hiyo mzuri, tunapenda sasa kusema yule ya imani, namuna mzuri ya kuamini. Imani kamilifu ni mambo munene mu Biblia banetooneshamo kusema imani ikunatokeaka kuile tukunashikia kuneno la Mungu. Imani ikunatokea mkushikia sauti ya Mungu, au utaokolewa pasho imani. Imani ni kintu kile beko naomba ndani yako kwa neema ya Mungu, pale kunashikia sauti ya Mungu. Sasa mite mionesha yote kwa imani, juu mutayarishwe juu ya hii kazi ya maombi pale Tanza. Munapashi kuamini ya kwamba Mungu eko hapa na yenjo eko naripa ule wote au bale bote banenda kwake beko na mutafuta. Bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Munashikia ni kwa imani, munayua kwa imani, munayua kwamba Mungu eko kwako na eko hapa, na ni kwa imani munaweza kumbamba Mungu kwa sauti yake. Siki munashikia yote ile unaweza kuona na masansi yako haina tena imani. Ule wote anenda kwa Mungu, inafaa mimi nasema Mungu eko kwako, inafai akwe tayari kushikia sauti ya Mungu. Unapashi mbele kuamini ya kusema hii Biblia njo sauti ya Mungu, na unapashi kwenda kwa Mungu kufuatana na sauti ya Mungu. Sike munashikia biote bile sauti ya Mungu inasema ni kweli, biote binachana nayo ni bya bongo. Abraham aliamini Mungu juu sauti ya Mungu ilimuonesha, aliongolea miaka 25 juu malako ifanike, aliamini Mungu. Ashikujachirie kutokuamini kumpoteshe juu ya ile malako Mungu alimuonesha,
lakini alianza kupata nguvu kupita mwimani. Njoo aliyua kusema Mungu anaweza kutimiza malako kuifanya. Na angalia masauti ya imani ya shukutenka, masauti ya shukutenka ya imani. Pale tunaweza kushimamia ile Mungu alilaka. Munaona chapitre 11 ya Hebreu banatuonesha usema imani yo ni kintu kile kunacho, kintu kile kunacho, kile unatumainia. Bantu mingi abatunzwake juba na wazeka sema imani ni kile benaita imani, haina njoo imani. Imani haina kintu kile unaliwazia unaotunga mwakili yako. Imani ni maumbile, ni kintu kiko wako, ni kazi. Sasa mushikie, mufuate pole pole. Imani haina kuwazia tu au kuichika. Imani ni kia kweli, ni kintu kia kweli paka vile mania ya masansi ya maungu yako, paka vile richo yako inakoneshaka, au paka vile mkono yako inabambaka kintu. Ni bia kweli. Jo paka vile na imani nayo. Imani ni bia kweli. Haina kintu cha kuwazia, haina kuichika. Kama unashikia miziki, mlishikiwe kuna kuonesha ni muziki ile unashikia. Sikia unashikia, hawezi kuipa njina ingine ya chane na kile unashikia. Sikia unashikia, njoo vile na imani. Imani beko nakupa ayo, bana kaburiana kayo. Haina mambo ya kuwazia au yasema ni mambo mwe mystic. Mushiki ni mafundisho inakalaka na upana sana hapa. Hii ni kintu kile ukunakyo deja, haina kuwazia au kuichika, ni kintu kunakyo, ni kwako njoo vile, ni kintu kikwako. Utaona sana kintu kile deja ukunakiona, au kumwene kuikala mumotoka, ukuna bulula, au ukumwene kuikala pasasa mumakutano hapa kwako we njoo vile, ni kintu haina kuwazia, haina tumaini, haina kuichika, ni mambo ya bia kweli. Na ile kunatokea mkushikia sauti ya Mungu. Mkushikia sauti ya Mungu ni mule njoo muna zarikwa imani kamilifu. Sasa ile imani haina ndani ya muntu au mumatengenezo ya bantu, lakini ile imani ikuye ni kuikala ndani ya Mungu. Sika munaona imani iku natoka mkushikia sauti ya Mungu. Hapana kufuatana na vile au fulani alisema au alifanya, lakini ile Mungu yanesha kusema muneno lake. Ya anasema sauti yote ya muntu ikwe bongo na yangu ikwe kweli, na ni malako ya Mungu. Na kwa bamingi beku na kile beku na waziaka abone po achanisho. Munaona kuna pashi kuya kintu, siki munaona kuna pashi kuya kintu kya kubia kweli. Siki munaona kama unaona muchi au unaotesha Musa, pale ile muchi inaanza kota, unayua ni nini uliotesha. Njoo paka vile biku nafikia na sauti ya Mungu. Sika mnashikia ni ya kushangaisha. Juu kila mara sauti ya Mungu ikune jonesha kusema ni kweli na ni hakika. Mnashikia Mungu kunatafuta mubambe position yenu muneno lake, ashifanyike kintu kya kuachana na neno lake. Mungu ikune tururisha kuneno lake, na njia hili sema imani na yuko natokea kumahubiri ya neno la Mungu. Sasa
Imani ni kitu. Mukitabu kya Wahebreu tulisoma imani ni nini, na bale bote balikuwa na ile imani balifanya nayo nini, balifanya nayo nini. Sasa Mungu anapenda kujitukuza, lakini inafaa mbele paye kutenda afanye mbele, aumbe ndani yenu ile imani. Haifai ufanye mambo kama hauna na mamlaka ya ile imani, mamlaka ya imani. Sasa pa mimi napenda mwelewe mzuri hii njoo kanisa inapashi kukomea muwezo ya Mungu. Tunakaribia sana na mwisho, na kanisa inapashi kupokea bintu bya upana bya Mungu. Sasa inafai kupanda muwezo ya Mungu. Sasa kama muntu hapa anasema, ndugu Branham, ile njo mwangaza, juricho yangu inasema ni mwangaza, juu mimi kunaangalia, mimi niona. Sasa mitakutola je, juu masansi ya kumaungu yangu inenyonesha, iko na shuhudia kile niko naona na kile niko nashikia. Sasa hapa ni bintu bya kiroho, neno la Mungu yonje kuna shuhudia, tunaishika kwa imani na tunayua sema bila jo vile biko jo mwile namuna Bwana iko nasema nasi, na kwetu sheni ndivyo Bwana anasema. Ni hakika aina ndivyo mtu anasema, lakini ile Mungu amenyalisema ndani ya neno lake. Na matawi kuna papa matunda ya mzabibu, matunda ya muchi. Munaona Mungu ashitaji bantu bale beko na maprogramu yabo, matengenezo yabo, mankunji yabo. Mungu kumafana muntu, Mungu kunatumia mbantu bale beko na imani, abana tubune na kuichika, lakini beko na imani kamilifu. Njo ile niko nasema hii magharibi, imani kamilifu, hapana kuichika. Sasa munasema sasa ile imani tutaipata je? Mzuri. Ile inaonesha kusema kupitia bile mnafanya kama matendo yenu, kama Mungu na imani au hapana. Hakika sike mnaona hii imani kamilifu ikuna kulurisha kwa Mungu mara moja. Hakuna kia kufanya kingine isipokuwa kutembea mumanja yake, ukuna mpamba Mungu ku sauti yake. Wakati unaingia kumstari ncho kukombea, unayua ni malako kani Mungu alifanya. Sike munashikia yote hii masansi ya bumuntu kunetonesha ni kwetu sheni kweli sawa bantu. Yote neno la Mungu kunasema haina kuwazia au kuichika tu, lakini ni hakikisho ya lote. Ni imani kamilifu, inashimamia pa malako ya Mungu, inashimamia pa masauti ya Mungu. Sike munashikia haina ile fulani au fulani anasema, lakini ni hakikisho ya mwisho ya imani, juu ni Mungu juu alisema. Tazama, imani ya kweli iku niene kushimamia pa neno la Mungu. Ni hakika paka vile mwanamke kukishima alijifunza, alishikia. Ule mwanamke alianza kupotezaka damu, alisemaka kama mimi naweza kubamba nguo yake. Munaona imani kamilifu kuna mbamba Mungu kwa sauti yake. Hii imani kamilifu ni Roho Mtakatifu njoo na ikalake unaileta. Ni ile imani kamilifu mwemoya yonjo itamugusa tena imangaribi. Ni ile imani kamilifu njoo ile tunahitaji. Japo tunaona kusema banafunzi abakwake na ile imani pale mbele. Kristo hakika alitembea nabo, kisha
Kristo alikuwa ndani yabo, na ni pale sasa Job alikuwa na ile imani kamilifu kwa Roho Mtakatifu. Sasa munajiuliza, ni hakika balikuwa na imani kamilifu? Tunebaona njuu ya ule kiana mtoto ule balishindwa kutunza, baba yake alienda kumwona Yesu, anasema banafunzi yako banashindwa kumutunza. Siki munashikia? Na baliuliza kisha, njuu ya nini tulishindwa kumutunza? Yesu alibajibu, ni njuu ya kutokuamini kwenu. Siki munaona? Ni njuu ya kutokuamini kwenu. Balikuwa na uwezo, Yesu alikuwa anashawapa uwezo, lakini abakukuwe na imani ile rifai njuu ya kutumikisha ile uwezo. Siki munaona? Balipashi kutumia ile uwezo na kwa imani, kwa ile imani na ni mwile namuna njo mambo inendekaka. Sike muna shikia ile minatafuta kusema, inafai imani. Sasa tunayua ni nini inaweza kufika kama mtu kuna ile imani mbele. Kumbi inafai kuya na ile imani mbele ya uwezo ya Mungu, njo sasa ifanye kazi. Tazama, njo ile kanisa ikuna hitaji leo, hakika imani kamilifu, ile Roho Mtakatifu ekuna zala, ekuna umba imani, ikusema bintu bikubwa binaweza kufanika. Imani kamilifu ile Roho Mtakatifu ekuna leta, na pale tukuna tembea sasa mwile imani, na tunayua na tunaweza kusema mujina la Yesu Kristo lamuka tembea, kwa maana ndivyo Bwana anasema. Na ile napashe kufika kama ile imani ni kamilifu. Hakika bantu emiomba nawezi kushimama pale, au utakuwa na boka kama ukuna imani kamilifu. Sike munashikia? Yoshua alita bazeba mu Israeli, aliwaka kusema shanduku ya agano ya Bwana ilipashi ilurie katikati ya taifa ya Mungu. Siki munaona mwile uzuni yake alianza kuomba, na wakati alikuwa mbukomvi aliamuru sema yuwa ishimame na mwenji ishimame, na bile bilifanika, na ile ilifika. Njuu ya nini? Njuu ilifai bifanike. Njuu alisema kwa imani, muimani ilikuwa ni imani kamilifu, na yuwa na mwezi haikutenke shiku mujima. Njuu ya nini? Muntu alisema na imani, na ile mambo ilifanika. Sasa munaona yuwa ilishimama na mwezi ilishimama. Mwangalie ni nini? Ni imani kamilifu ile ikuna bamba Mungu kwa sauti yake, na ikuna tumikia kile wanisha kuandika. Ile ilifika. Sasa bamingi beku nasema utapokea Roho Mtakatifu. Je, minaweza tu kujibu mimi lisha kuipokea, alikuya kwangu. Aina kusema tunayua paka mamekaniki kusema bule, lakini tuonje hakika ile nye uwezo wa Roho Mtakatifu. Njoo ile kuna konte. Yesu alikaburia banafunzi yake mamlaka yule ya uwezo yote ya shetani. Njoo batunze magonjwa yote, njoo bandame mandemona na ibi bingine byote. Munaona kisha ile barinda tena kumuliza, je, tulishindwa kuifanya? Sasa munaona neno ribonesha mimi nimipa uwezo.
Sikia munaona ni Amina. Mimi nimipa uwezo. Balikuwa na uwezo lakini habakukuwa na ile imani ya kutumikisha ile neno ilikuwa ndani yabo. Munashikile ni unatafuta kusema Yesu alikuwa neno na alikuwa na imani njoo kuitumikisha ile neno. Sasa pamishiwe kwenu mwe hii kuna bei kani iyo ile kunafanya ndani yenu. Munaona alikuwa na imani, alikuwa na uwezo, lakini aliweza tena kusema siwezi kufanya kitu mimi mwenyewe. Munaona alikuwa neno na aliwaka, alikuwa anisha kuweka imani yake ndani ya Mungu, neno la Mungu. Munaona alikuwa neno na aliwaka. Juu andiko ilitanguleka kusema ni mambo kani alipashi kufanya, na maandiko haikuwezi kuvunjika, lakini biote bilipashi kutimizwa. Aliweza kuitegemea kama aliweza kuifanya. Afu sasa she jua nini tutakatala kuifanya? Kuna she kutegemea ile Mungu alitulaka. Sikia munaona alikuwa na imani, njo kwa maana ile mambo ilitimizwa. Kama Mungu unaamini na mwebi temifikia paka vile, kama imani hakika kunatumika na hakuna namuna ingine inji ya imani ile kunatumika. Junyene kuandika kusema imalam itashindikisha bale bataamini. Munashikile ni kunasema tuna tumaini ya Mungu. Munaweza kusema mu 1 Jean chapitre 3 verset 21, kama mioyo yetu haitukumu, tukuna tumaini ndani ya Mungu, tukuna furaha ndani ya Mungu, tukuna hakikisho. Unaona kama ulifanya kitu kibaya pale, hauna tena na tumaini ndani ya Mungu, hauna na hakikisho. Inafaa mbele utengeneze ile mambo ile njoo ile itaanza kukuhukumu. Lakini kama hakuna kitu cha kuhukumu na hakuna kitu kina kubloke kiko katikati ya wewe na Mungu, pale unaweza kuomba yote unapenda na ile batakupayo. Pale nahitaji tu uamini na ile itafika. Munaona munapashi kwa na imani mwile kunafanya kwa na imani muneno la Mungu. Munaona Yesu aliwaka wakati yake na aliweza kusema. Daudi shariandika kama mazaburi, banabishi balitangulia deja kuandika. Munaona alikuwa mkate ya bujima, alikuwa mmochi ya bujima, yalikuwa sawa sawa, yalikuwa mwanzo na mwisho, yalikuwa mimi niko mkubwa niko. Alikuwa na imani kamilifu sawa Masia mpakaliwa mwile wakati neno ilifunuliwa na ilionekana. Na wakati neno inaingia ndani yenu inapashi tena kuonekana kama munaamini. Munaona juu ile imani moya moya sasa inakuwa ndani yenu na ile neno moya moya inakuwa ndani yenu. Mwangalie, mimi napenda kumionesha imani ni nini. Pala hakuna kimvuri kia shaka hata kimoja wakati wako mtoto mwanaume wala mwanamke wa Mungu juu ndani ya Yesu Kristo sawa mwana wa Mungu. Neno la Mungu ilijishuhudia na ilitimiza. Yesu alisema kama amunyamini mwamini matendo yangu. Munaona matendo njo ilikuwa kionyesho kia ile ilianza kufanika. Munaona ilikuwa ni malako ya neno njo ile wakati, na hapa sasa tukuneona njo ya wakati yetu. Yesu awezi sasa kusema kama ile wakati. Nani anaweza kunyonyesha kama maisha yangu na matendo yangu aishuhudie hakika kusema njo kile Masia alipashi kufanya njo kiki kunafanika. Sasa munaona kisha aliendelea anasema hii matendo ni kunafanya na mwe mutaifanya vile vile. Wakati kiloko hii dunia itanyona, lakini mwe mutanyona
Munaona, na ekundani yetu. Mwangalie, Yesu alisema Baba alinitume kundani yangu, na yeye ule alitutuma na sheku nasi. Siki munaona, ni hakikisho ya maandiko, ni hakikisho ikumandiko kusema masauti ya Yesu ni bya kweli. Hii maalama itashindikisha bale banenyamini, itafuata bale banenyamini. Siki munaona, unaweza kulita je mwaminifu kama unabisha neno? Unaweza kulisema je kumwaminifu kisha unakatala neno? Haiwezekani. Hapana. Niene kuandika hii malama itashindikisha bale wanaamini, na mambo inaishia pale. Kama munaamini bya kweli, hapana imani ile unoritungia, lakini imani ile Roho Mtakatifu yeye anafanya, anaumba ndani yako, pale malako itapashi kutimilika. Njuni neno la Mungu. Tazama, Shimiri sema namuna tunapashi kukatala bibingine byote njuu tutii mapenzi ya Mungu, njuu neno la Mungu ipate kutimizwa ndani yetu, mwetu maisha. Ni hakika. Munaona neno unajitondola. Kanisa inapashi kupanda ifike paka mwinivu njuu sauti ya Mungu itimilike ndani ya kanisa. Munaona, muntu wote ule kuna bisha neno la Mungu ni wabongo. Neno peke yayo yonjo kweli. Ni hakika. Biblia yote ile kunasema milele yote ni bya kweli, ni ene kufanika kwa lote. Yesu alisema kanini? Jean 15, kama munekala ndani yangu na masauti yangu inekala ndani yenu, munaweza kuomba ile munapenda, na ile batemi payo. Munaona, aliyuwaka alikuwa nani? Na alikuwa na imani, na imani iliumbiwa. Sasa anasema kama munekala ndani yangu na masauti yangu inekala ndani yenu, munaweza kuomba ile munapenda, na ile batemi payo. Munaona, kama Mungu baminifu, bale amushikie hukumu hata moyo. Kama mioyo yenu haimihukumu, pale kumbi muna hakikisho, muna furaha, muna hakikisho ya furaha ndani ya Mungu. Ikwe ni nini? Kama mbele imani kamilifu ayaonekana mwenu maisha, juu ni maumbile, juu ni kaji, haina mawazo, haina kupokelea, kuichika. Hata kama munganga nimeonesha sema unakufa na kanser, ile kwa haina na mafata moja. Kama huku na ikintu huyu imani, kusema utambamba Mungu kuma sauti yake, imani ile ya kumwanzo inambambaka Mungu kuma sauti. Njuu ni maumbile, ni kazi yake, inatokea kwake. Paka vile ba profeti ba mwile wakati sawa Elia na abali bengine bote baritenda, barionekana, barikuwa na imani kamilifu. Kisha bo kushikia sauti kamilifu. Eli aliwaka kusema, alifanyaka byote kufuatana na neno la Bwana, na aliweza kuomba moto ishuke tokea mbingu. Na munaona huyu Mungu ikuna jibu kwa moto, njo Mungu wa kweli. Munaona aina mambo mwa ile kuna wazia au ile unatunga, lakini ni imani kamilifu inashimamia pa misingi kamilifu ya neno la Mungu. Na tunaona kusema Mungu kuna yakikisha fashi yote pale poti banamupa imani na tumaini. Nata kubanabi bote, hata kwa Abraham kwa mfano, alimwamini Mungu. Sasa aliweza kufika je? Mwangari alipokea malako ya Bwana, neno la Bwana. Bwana alimusumbulishaka na aliamini Mungu, na kwa ile alionekana mwene haki. Njo paka vile na kwa Elia na kwa banabi bote neno iliboneshaka, na ile ilifika
ni Biblia moya moya leo na Mungu pako ule moya moya. Mulipokea maumbile, kazi, imani kamilifu. Malako yote ya Mungu ni yenu. Na bantu ba mingi beku nakuya ba maluga kwa chana na Mungu ego ne basaidia bote. Barikala beku nyuliza sana ulizo. Unana boka nduku Branham njo kusema mamambu unonisha bantu ba mamikini ya kwa chana atashi kumoye. Kama Mungu leo anenifunulia sema George Washington atafufuka toka wafu, mitenda pa sasa na mitayua kusema ile mambo itafika, nju Mungu anaisema. Mwangari mwile wakati pale ndikuwa Mufeland na ule kiana alikufa, ilifaya afufuke, alikufa, alikuwa kumpembeni ya njia juu motokeri mkonga, alikuwa mwene kufwa. Miri mwangaria na miliona asema hii iliambatana mzuri na ile vision ile balinioneshaka miaka mingi mbele. Na miri sema ndivyo Bwana anasema, miliona ile fwashi na miri vumbula kusema njoo ule mtoto ule milionaka mwile vision. Na miri weza kusema ndivyo Bwana anasema, kama huyu mtoto ashifufuke muima minuti nafuata, kumbi niko nabii wa bongo. Kumbi niko nabii wa bongo kama ila ifike. Na munaweza kunyandama muimkini Nufeland, lakini pale ule mtoto alifufuka, mtoto larilamuka. Munaona imani ikombamba Mungu kuneno lake. Munaona Mungu alikuwa anisha kunisumburisha kupitia ile onyo, ile vision. Sasa kama vision, onyo inakumbanisha neno, mushiamini. Vision yote inatokea kwa Mungu, inikalaka inikuambatana na masauti yake. Hii neno ya Mungu ikwe nini inasema, inahitaji kuichika yo, na tunayua sema tunaweza kumbamba Mungu kuima sauti yake. Ile njo vile Mungu anapashi kuishimamia na imani kamilifu, ikuna bamba Mungu kusauti yake. Hawezi kuwa na boka ya kumbamba Mungu kusauti yake mu maombi. Ile inapashi kufika paka vile ilifikaka kwa ule mwanamke aranza kupoteza damu. Yesu alikuwa na imani kamilifu, alikuwa neno, na weye unapashi kuya mumoya na Yesu. Neno inapashi kuwa ndani yenu, paka vile Yesu alisema kama masauti yangu iko ndani yenu na mwe mko ndani yangu, munaweza kuomba ile munapenda na ile batemipayo. Muamini ile Mungu naomba kusema munaisha kuipokea na muteyona batemipayo. Ili ni malako ya Yesu. Sasa alituonesha kama munekala ndani yangu na masauti yangu inikala ndani yenu, munaweza kuomba ile munapenda. Kumbi muvumbule position yenu ndani ya Kristo kutokea maandiko sawa baaminifu. Munapashi kuvumbula position yenu, fwashi yako pale Mungu alikuweka ndani ya Kristo. Sike munaona, munaweza sasa kumubamba kwa sauti yake na kumalako yake, na ile napashi kutimilika, napashi kutimizwa. Juu Mungu kuna shimamia sauti yake. Njoo vile bilikuyaka kwa bale bote tukuna somaka habari yabo mu Biblia, bali shuhudia juu kwa ile balifanya, bali shuhudia kusema barumbamba Mungu kuma sauti yake. Muamini ya kwamba ile Mungu naomba baneshaka kumipayo, ulivumbule mafaa ya mwaminifu bwako, na vumbule ile Mungu anesha kukutayarishia. Na kama maisha yako haikukumu, kumbi pale unaweza kumbamba Mungu kwa sauti yake, na pale atapashi kuyakikisha.
hakika ni nini? Tunaweza kumbamba Mungu kuneno lake. Njuye kusawasawa. Ikwe ni malako kani ila alituonesha, ule alitulaka ile malako ateifanya. Ikwe ni malako kani tukunayo, hakuna kingine kinaweza kufika. Haina kusema shei tuletemu, lakini ni imani ile Mungu mwenye anaanza mroho yetu kwa neno na kwa roho ya Mungu. Ikwe nini? Ikwe tunaomba je, isipokuwa kama hali ya mroho ikwe sawa mbele ya Mungu. Kama ina vile mutakuwa paka hukumu ule mroho. Njo kwa maana bintu biote inafaa mbele bikwe musawa, ikale musawa mbele nju Mungu aoneshe uwezo yake na utukufu yake. Na pale kama Mungu muntu kuna boka ile kile kunongopa njo kitamufikia. Njo ile limufikia Yobu. Yobu alisema hivi, kile mimi anza kuongopa njo kinye kinenifikia. Shikia, kile tuku nongopa njo kine tufikiaka, na kile tuku na mini njo kile tena tuku napokea. Munaona kama Mungu nongopa kusema kintu fulani kishikufikia, ukunongopa sema bakombe na hautashikia mzuri, na pale ataba na kombe hautashikiaka mzuri. Lakini kama unaamini kusema utapona, pale una kintu na ile kile unatafuta njo kile kitakufikia. Yote inadependre na hali yako. Munaona hata kama unaenda kwa munganga, unapashi kuichikia ule munganga. Kama ina vile ashita kusaweza kukusaidia, hata kusaidia je? Kumbi ichika hata dawa ile banakupa, inafaa ile dawa ile banakupa uichike. Kama ina vile ile dawa itakusaidia, juu iko na dependre na imani yako na hali yako. Petro shukwe na boka, neno la Bwana ilimwelekea na alitembea pa mai. Munaona kisha kutembea pa mai, atuyue alitembea wakati ngapi na alitembea burefu kani pa mai pale. Lakini pale kisha aliangalia mawimbi. Munaona, lakini alisema Bwana, kama ni weye amuru, unyamuru nitembee nikwe nipatane na weye. Na Yesu alimuonesha kuya, na pale alitoka mumutumbwi pasho kulisa juu aliyua kusema Bwana nionesha ni anenita na mimi nenda nikapatane naye. Na kisha alitembea pa mai pale pale. Mambo ya kushangaisha kani. Ni pale aliangalia mawimbi, na pale Bwana alinyorosha pale pale mkono, alinyorosha mkono. Siki munaona pale aliwaza, pale aliongopa. Jo pale ile aliongopa ilimufikia. Pale aliamini, aliweza kutembea pa mai. Yote ina dependre na hali yako. Kama tunamini bintu biote binawezekana, juu ni kintu tukunacho. Jo kukiri kwa yetu imani, juu njo kile neno elisema ni imani kamilifu ile tulipokea. Ni imani kamilifu ile tulipokea pa musingi ya neno la Mungu kupitia roho ya Mungu. Haina kama muntu mwanasema mina tafuta kona mbele ni hii mambo itafanika kama hii inafanika. Hapana. Kama unashimamisha kuwaza, unamini, unombamba Mungu kwa sauti yake, paka sa Abraham ashikuangalie maungu yake vila nazeka. Ye aliangalia Mungu na aliwa kusema Mungu ye anaweza kuheshimia neno lake. Njoo inye imani kamilifu ile. Munaona Yesu alianza kuishi dunia mule, hakuna mtu atamu aliyua. Ilikuwa ni muhali ya imani kamilifu. Mwile dunia ya imani kamilifu, na sheba netufungulia yayo sheba aminifu, tunaweza kuingia mo. Minazania Mungu neishikia, tunaweza kutembea muimani. Inakuwa kintu
yetu. Munaona, kwa maana bwana harusi bana mufanya bibi harusi, bana mufanya na kintu moya sawa bwana harusi, na bibi harusi anapashi kufika mkimu muali juu anyakuliwe. Inafai kufanike mambo moja kwa kutokea kwa Mungu ndani ya kila mmoja wetu. Sike munaona, juu tulibatizwa kwa Roho Mtakatifu mwili ya Bwana, na tukunaishi muimani na tukunatembea muimani, na pali dunia mujima ite tushikia njuu tukunatembea dunia ya imani, mulimwengu ya imani. Bana yu asema, uli muntu anayosema hii imani haishindwaki, haiyashindwaki. Munaona, haina mambo ya kimistiki, haina, ni imani kamilifu ile ambayo tukunasemezea, tukunatembea na Mungu peke yake mwile ulimwengu ya imani, mwile dunia ya imani. Munaona ikwe nini? Hakuna kimvuri kia shaka, hata muntu, hata shetani hawezi kuminyang'anya Mungu anesha kumipa. Hakikisho kamilifu ya imani ili haiwezi kushindwa. Munaona, hakuna mambo kusema ni buloshi, lakini ni imani kamilifu ndani ya bale banamini. Bane tufundisha sema, kama tunamkangala shetani atenda mbari nasi, utamkangala je? Munaona, munapashi kumwacha. Munaona, hauhitaji kumushikia, hapana, hauna na mafaa kumushikia, lakini ule kuna mashikio ninjua shikie kile roho kunasema kwa makanisa, kile shetani kunasema hauhitaji kumushikia, hapana, shikia kile roho kunasema kwa makanisa. Ule kuna lishikio njua kushikia, ashikie kile roho ikunasema kwa makanisa. Tazama, ule kuna imani, ule lishikio ikuwazi aone, na ule kuna hekima apokee. Siki munaona, kwa haba bengine bote hawawezi kuipata, lakini ule kuna hii imani kamilifu ekunengia mu bintu ya Mungu, na bikuna mwendea, bikuna mupabio biote bile Mungu alisema, tukunasema amina kuile. Njoo imani kamilifu. Shetani ashitabakia saa murefu tena karibu na babantu ba hivi, njoo banesha kumutupia Mkongo ashishikie bile shetani tena kunasema, njoo bobe kunashikia paka bile Mungu alisha kusema muneno lake. Na ta shetani kama anakuya kubashitusha mana mwa anasema nyene kuandika, tunaweza kujibu nyene kuandika tena, na pale anapashi kutuacha na kwenda mbali. Na muna kanini ya mzuri Yesu alimuoneshaka mwile wakati, hautajaribu Bwana Mungu wako. Shetani, mbali nami, ondoka. Njoo nyene kuandika, shetani alijaribu Bwana Mungu wetu, lakini Bwana alimkaribia na neno na alimuonesha, usijaribu Bwana Mungu wako. Munaona, Yesu alipita mwima mambo yote. Sasa munaona imani kamilifu ile Bwana mwenyewe kunaleta. Imani kamilifu inawezaka mambo yote. Imani kamilifu kunapata jibu kumaulizo yote. Imani kamilifu inambambaka Mungu kumasauti. Munaona, mwalimu yetu ina imani kamilifu ndani yake, na yo inakuwa mwalimu ya mamambo yote na situation yote. Munaona,
hii imani kamilifu ya sauti ya Mungu ikuye ni kushimama ni kubamba ndani ya Yesu Kristo, yonjo ikuna tawala mamambo yote na ikuna weza bintu byote. Sasa inafai ile imani kamilifu ibanze kuitenkesha kwa mapendo, ibanze kuitumikisha kwa mapendo. Juu imani pasho mapendo haina kintu, inakuwa bule na iwezi kutumika. Muone kwa mfano babiana bale banatokia kuwana, mwangalie kiana mwanaume na kiana mwanamke, munaona roho yabo maro yabo iko na pika pika juu bapatani. Sasa banapashi mbele kuichikiana na ni mapendo njo inabaunga. Sikia, munaona njo paka hivi biko hapa muima patano na Mungu, ni mapendo njo kunatuunga. Kama kiana mwanamke anaichika anatumaini kiana mwanaume na anampenda, na njo paka vile kama na yeye mwanaume na yeye na she kama tuku na mapendo na she tunapashi kuya na imani, njo paka vile na bintu bya kiro ni mambo ya kika. Nju tunapendana bamoja na bengine. Mungu alitupenda, tunampenda Mungu. Munaona hakuna sasa na mune ingine bintu binaweza kuya. Njo kwa maana tuko sasa na ile imani ila aliumba ndani yetu kwa neema. Hakika njo kwa maana imani na mapendo biku nimene kuungana. Imani haiwezi kutumika pasho mapendo. Mapendo njo shati mbele ya kwanza njuu imani itumike. Na tunisha kujitoa kwa Bwana juu ye moye apate sasa kuanza atumikisha ile imani ndani yetu, juu malako ya Mungu ipate kutimizwa mu yetu maisha. Munaona, ndio tunaweza komba na tukiyua kusema Mungu ni mwaminifu kuneno lake. Hata kama bantu mbili bale banaingia mundoa, kama banapendana aina paka mubizuri, hata kama ni mubintu bila bibafurahishe, hata kama batapito majaribu au munini, wakati yote batakuwa na bene kupendana, batakuwa paka bene kuchikiana, batakuwa paka bene kuchikiana. Munaona kama sasa deja mwe dunia bantu banaweza kupendana na kuikala pamoja. Mara ngapi Mungu ye moyo anapenda na kujiunga na changane na sisi kwa mapendo yake. Munaona Mungu alimitosha muyote mubuchafu, alimisafisha, alimipenda na mapendo kamilifu. Uliangalia kile ulikuyaka zamani na kile uko leo. Angalia, asikawezi kuwa na imani kwa ule alikupenda mwina muna, hawezi kumtumaini na kujua kwamba hii neno lake ni kweli. Sasa alinivuta, alinitosha muzambi, alinitukuna muzambi. Njoo ushuhuda yetu ya kwamba alitupenda mpaka vile ule mwanamke alisema, mishi ya kuya kile milipenda kuya, lakini mishi ya kuya hiki ni kwa ina njo kile milikuyaka. Munaona njo paka vile na she pengine tuiko, lakini Mungu alisha kutuchomona mule na tuko hapa sasa. Njo atufanye tukuye kintu njo ya utukufu ya jina lake, kintu tukuwe bantu bale bakamilifu. Ile ukamilifu mwenye unaweka ndani yetu na tulipata musingi, na njo pale manetuyenga, njo pale tunashimamia na tunayo kusema Mungu ni mwaminifu kuneno lake. Amen. Mshongope, mbambe Mungu kwa sauti yake. Amina. Mungu kuna shimamia kila alisema ni mapendo kwake. Ikwe nini ile naweza kutufikia? Ni mapendo
mukila situation njoo inekalake kuna wina. Mungu anetupenda na shetu tunampenda na tunaamini la lisema. Na yeye kunaongolea, kuna shikia bile tu kunamonesha. Imani kamilifu iko safi. Imani kamilifu ni takatifu. Na yeye kunambamba Mungu kusauti yake mapendo ya Mungu. Sasa hapa kama munasema unampenda bwanako, unapashi kumbe kumuichikia, kumtumaini, na pale hautamkosea. Sasa munaweza kuhakikisha je kusema munapendana vya kweli? Hakika kama mtu ni mwaminifu kwa bibi yake au bibi ni mwaminifu kwa bwana, ni hakikisho ya mapendo ya vya kweli. Na njoo paka vile bikunafika na mbintu bya kiroho, mapendo ya vya kweli ikunaonekana muaminifu, tumaini ile tukunayo na matendo njo ikuneonesha peupe. Tukuna hii imani kamilifu, muneno kamilifu, paka vile likuyaka na Yesu. Sasa pamushike mzuri kwa imani yake, muneno lake, biote tunebiwin lufu enfer biote tunayua kwamba Mungu ni Mungu. Na imani kamilifu ndani ya Mungu mkamilifu itawina, itatawala biote. Magonjwa haiwezi tena kushama mpresensi yake. Hakuna kintu hata kimoja kinaweza kushima mbele yake. Uwezo ilianza kutoka mba mitume. Tunaya kwamba bagonjwa balianza kutunzwa na bintu bikubwa bilanza kufanika kwa mikono yabo. Njuu ya nini? Njuu Bwana alikuwa ndani yabo na alianza kuhakikisha neno lake kupitia utumishi yabo. Munaona neno hapa sasa siku ndani yetu. Yalisema kama ima sauti yangu inekala ndani yenu. Munaona baraka inapashi konekana. Munaona nini natafuta kusema? Awajie sema njovile, lakini uneyua njuni kitu. Awazia sema njovile, lakini wewe unesha kuyua sema njovile. Yesu alisemaka kama munaribu imwili meta ifufula. Munaona aliyuaka kile mandiko ilikuwa inesha kusema, kwa maana ilikuwa nyene kuandika shitarusu mtakatifu wangu aoze. Munaona kisha Daudi alikuwa nabii, alisemaka Yesu aliyuaka kusema neno ilikuwa ni mwelekea yeye, ilikuwa ni yake. Njo kwa maana aliweza kusema, aliweza kuisema. Na wewe unaweza kuwa na ile imani kamilifu, muneno kamilifu ya Mungu, na ile itafika, inapashi kufika. Alisema pomone hekalu, ilikuwa nyene kuandika shitarusu mtakatifu wangu haoze. Alikuya na confiance yene kwenye kwamba atawina lufu na enfer. Njuu yalikuyaka njuu ya hile. Munaona yalisemaka mitailamusha. Hakika kama kumwaminifu ukuna baraka na halali. Njuu ya baraka yote ile ilikuwa njuu yenu kupitia ukombozi ya Yesu Kristo. Alikufa njuu yenu. Hakika ni droit yako, haina mambo kuwazia, haina kuichika. Ni hakikisho kusema sauti ya Mungu ni kweli, na malako yote inapashi kutimilika. Yote banesha kuiwina kwa muimani. Sasa ikuwe Yesu alisema nini? Mungu alianza kuitokelesha. Munaona neno yake ilikuwa neno la Mungu. Na tukuna ila ndiko moya moya. Yesu anasema wakati mutaoneshe kikirima hiki
Munaona ni mambo kani minapenda hii ingie mupana yenu. Hakika njo mambo moya moya aliiwaka kusema alikuwa kumpendeza Mungu, aliiwaka kile neno la Mungu ilikuwa kusema, aliiwaka position yake, donc fashi yake, na alishikiaka wasema wewe ni mwana wangu mpendwa, ndani yake nafurahia amo, ndani yake amkwe hukumu hata moya. Munaona kama hapa samuku batoto banaume na banamke ba Mungu na kutaka kuzuri kwa Mungu kuku yulu yenu, kunekaria yulu yenu, na shia hatuna na hukumu ndani yetu. Amina. Na shia hatuna na hukumu ndani yetu. Mbali na ile tunaweza kumbamba Mungu kwa sauti yake, tukiwa kwamba ile itafika. Yari sema hivi, kama munoneshe kikirima itoke ende mumai, inafaa ile ifiki kama munamini. Kama muriomba, kama muriamini, kwa sema mutapokea ile muriomba. Juba na kuweka mu ile position ya kutumikisha kile sauti ya Mungu inesha kusema. Sasa inafaa hii imani kamilifu, hii imani ya kumwanzo ya bya kweli. Na mimi nayo asema ni bya kweli. Mimi li onja na Mungu mara anekalake kupaka ni hakikisha mimi kumushuda kusema sauti ya Mungu ilitimizwa manamna ene kuachana. Ni kweli ye mumbaji eku yulu ya maumbile yake yote, na eku apa na sauti yake, eku apa na sauti yake njua kuyakikisha. Yari sema kama munoneshe kikirima, munaona alitupa mamlaka ya imani ile alisemaka ni bya kweli. Tutashimamia wapi hii imani kamilifu? Hapana maonyo. Sema kile sauti ya Mungu inasema, museme neno na ile itafika. Museme tu paka vile alinionyesha. Sema kwa baba Ekurei, ubaite baonekane, na ile ilifanyika mara ya kwanza, ya pili na ya tatu, paka vile milisema. Munaona neno ni ya uwezo, ikuna uwezo paka vile ilikuwa na uwezo pale mnyari isemaka bintu byote binapashi kushuka na kuichika byabambatane na neno lake, jo vile binapashi kufika. Sauti yake kuna uwezo ya kuumba, binapashi kufika bile byote alisema muneno lake. Hakika ile napashi kufika njunyene kuandika. Na kwa ile imani tunalamusha macho yetu kwa ule alikufa njuu yetu kugorgota. Malako yake ni ndio na amina. Muamini ya kwamba munesha kuipokea ile neno la Mungu, inesha kumilaka na ile banapashi kumipayo. Munaona mwangari alisaidia bengine mwile wakati, na njopaka vile kunafanya na leo. Alilaka mambo moya moya, na ile mambo moya moya ikunafanika kwa ile neno moya moya, kwa ile roho moya moya, paka vile alisema mu Jean 14 verset 12 na Mark 16 na Mark 11 na maandiko mengine. Munaona ya alionekana paka mwili na muna alionekanaka mwagano la kale na mwagano jipya. Alionesha kwa utele ya neno lake yote. Kristo ye njoro mtakatifu, Kristo njoro mtakatifu. Tamko Kristo ni mpakaliwa. Kristo alikuwa njo mpakaliwa. Bangapi banayua kusema njo vile? Munaona alikuwa mwene pakaliwa na Roho Mtakatifu. Munaona paka vile Biblia inasema Matendo ya Mitume, sema Yesu Kristo
Yesu Kristo ku Nazareti alitoka, alifanya bizuri kando kando yake, alikuwa mwenye mpakaliwa na Roho Mtakatifu. Na shei tukubapakaliwa na ile roho ya moya ya Mungu, tukubapakaliwa kwa na Bwana muima siku ya mwisho. Shinjo bapakaliwa ba Bwana muima siku ya mwisho, juu fufuko ya Yesu Kristo ipate kuhakikishwa sawa ni kweli, juu kunekala ndani yetu kwa mfano ya Roho Mtakatifu. Kuna tembea katikati ya taifa yake, ndani ya bibi harusi wake, kuna fanya bila alifanyaka, na kuna tutayarisha mwile namuna njia karamu ya harusi. Malama moya moya, Mungu moya moya, neno moya moya, kuonekana kumoya kumoya kwa ule Mungu moya moya. Mina muamini na moyo wangu wote. Mina mhona ni kintu. Ni neno ikunaumba, ni imani kamilifu. Mufikili tu kuyote ile Bwana alifanya, mwatazame ni imani yo iliwina byote. Munaona ile nguso mwa moto iko katikati yetu, mambo moya moya njo ile kunafanika, na bantu baliweza kushuhudia, na elimu iweza kushuhudia. Wakati ngapi, miaka ngapi alianza kuonekana mbele hata mihuri 7 baifungule. Nyene kuandika mumadere na majournaux. Munaona Roho Mtakatifu alitangulia kuionesha mwebote, munaiua ni ule Mungu moya moya. Na neno la Bwana ikuna makari kupita mpanga yote, makari kuwili ikunengia na ikuna tenga nafsi na roho, mfupa na mfupa, roho yake kwapa mimi kuneiwa imani kamilifu. Amen. Ikuna begune izala kwa neno lake na kwa roho yake. Tazameni, tunapashi kufika mwiukamilifu ya imani sawa taifa ya Mungu. Munashikia, tunatafuta kutoka wakati tuingie milele. Munayua kile Mungu alifanya wakati ya Noa, wakati ya Sodom na Gomora, wakati ya Yohana Mbatizaji. Lakini hapa sasa katikati ya bale banamini, wakati inafika juu ya imani kamilifu ionekane, njua kuonekana ukamilifu kwa Roho Mtakatifu na kuonekana kwa neno lote. Mufikili paile ni ule Mungu moya moya, neno moya moya, na neno ikuna tobola, ikuna tenda, ikumakari kupita mpanga yote ya makari kuwili, ikuna tenga nafsi na roho, ikuna kata bya mfupa na bya mundani ya mfupa, ikuna tenga. Sasa muwazi neno njo Mungu ikuna vumbula, ikuna beba mpango. Neno ikuna beba mipango yote ndani yetu, ikuna uwezo na iku ya hodari, ikuna tenda, ikuna nguvu. Haleluya, tumshukuru Mungu vile alifanya hii neno, anaipa bujima ndani ya manafsi yetu. Na tunayua kusema hii neno kamilifu balifunula njuu ya kutayarisha taifa kamilifu, njuu ya kunyakuliwa kukamilifu, muimani kamilifu. Ni kushimamia muimani kamilifu. Munaona alifanya yote hii. Tazameni, tunaweza sasa kunyanyuliwa muimani kamilifu, roho yake kwapa ile munaiua. Kuni mbakiria tu kimoya bule kia kufanya, kuamini na kuichika ile munaiua. Munaamini ile sasa anayua mambo yote. Ile iko na ile itakuya na ile ilisha kupita, anayua ile unahitaji. Munamini, sema anayua yote. Munamini, sema anayua mambo yote. Ikwe ya batoto yenu, njuu yenu mwebenyewe, ikwe nini, ikwe matunzo au nini, yote yote anesha kuitayarisha
juu yenu. Wakati nakumbuka maushindi ya mingi ile Mungu alitupa, matunzo ya mingi na mabaraka ile Mungu alileta kwa neema. Unaamini so unaweza kutunzwa na diabeti yako? Njo vile usifadhaike. Ukuna mtoto banapashi kumopere, unatokea ku Chicago, munaona munaona uwezo ile unatenda ikuna vumbula biote katikati yetu. Unamwamini? Ndio, naamini. Ni wewe mwanamke umonekala pale, bali kupere macho sasa ikusaidie. Luria kwako unesha kutunzwa. Jina lako ni Madam Beckenbauer, na wewe uliomba njuu ya munkana yako, unaamini ya kwamba Mungu atakupele unaomba. Njoo vile banganga bari mupima ekuna mambo mwa mudamu ekumwali ya mubaya au kuyue cha kufanya. Sasa unaona uwezo ya bujima ya Mungu. Kuku mwanamke mwingine monekala pale, unaamini na roho yako yote mateso ya estoma yako itakwacha. Dada Helen sifu, amen. Kuku dada mwa monekala pale, kuna malunette, kuna arthrite, kuna shindwa kulamusha mkono yake kugoshi, unesha deja kutunzwa. Munaona ile natuta kusema kuku mwanamke mwa hapa uko wayo kuna kanseri ya richo, unaamini kwamba Mungu anesha atakutunza? Anatokea kwa ekron kwa wayo, unaamini? Sasa ndio unaweza kuipokea. Mungu kuna uwezo yote, ni uwezo ya uhai ya Mungu. Munaona kwa mwanamke mwa pale ni munganga, kuna mambo moya muribeka, Mungu anesha kutunza. Muamini, mupokelee. Sasa atukabule makarti na atuna tana yokaji. Bangapi beko hapa bale banapenda na bokombe sauti ya Mungu ikuna uwezo tele, inesha deja kujakikisha. Bangapi beko hapa bale nafai kumbea? Tutaomba njuu ya bote. Neno la Bwana ikuna uwezo kupita mpanga ya makarikuweri. Ni neno la Mungu. Munaamini mwe bote? Tuimbe basi. Munganga mkubwa sasa hapa, na wakati mwimbo ikunaimba tutaomba. Mina kumbuka ile wakati ku Fort Wayne ule binti alitunzwa na mama yake, alikuwa ku piano, alitoka ku piano na piano iliendelea yenyewe kuimba ile mwimbo. Munganga mkubwa yeko sasa hapa, Roho Mtakatifu ilishuka makutano yote. Ilikuwa ni mzuri. Sasa mukumbuke, muamini sasa. Imani kamilifu. Biblia inasema imalama itashindikisha wale batamini. Bagonjwa batatunzwa. Kisha bokubekia mikono. Tazama, mine miyakikishiayo. Muamini au mushamini, lakini ni hapa sasa njoo itaonekana ya kwamba Mungu anaweza kufunula na kuhakikisha neno lake. Munaona sasa, munavumbula sasa kile Biblia inasema. Sasa muitumikie, muamini ile tulisema Mungu atatimiza ile kwenye kuandika.
tutapakala mafuta bote na tutebaombea baaminifu bote bataomba na bekunongana bote maombi mbele ya Mungu. Wakati ile tutaekea bagonjwa bote mikono. Mina wazia mwe bote munakome munachofa muimani na munechika hii mambo kunafanika mwi wakati mkuye bakamilifu muimani. Munaweza sasa kumudefie shetani na anapasha kutoka. Hakika neno la Mungu ilifanyika mwili ndani yenu, ilifanyika mwili ndani yangu. Neno la Mungu munganga mkubwa eku sasa nasi tukunjamishe bichwa. Bwana Yesu wojo munganga mkubwa huku nasi mirubiri neno lako na milionesha woku sawa sawa jana leo na hata milele. Hawezi kushindwa au yashindwaka. Bwana woku sawa sawa na hapa sasa. Sasa munawezi kuwekeana mikono na mabaraka ya Mungu ikwe yulu yenu. Bwana kuya tukubene kungwa mu maombi. Pakala kila mmoja wetu na tukuna pakala bagonjwa mafuta. Bwana ulipenda we moyo kuhakikisha neno lako kisha we kuzala imani kamilifu. O Bwana marengine tena ngari atokia mbingu hakikisha wepo yako. Marengine tena fungula macho yabo Bwana juba one kile kunafanya mwi wakati kushikwe muntu atamwe endele kutembea tena mto kuamini, lakini bote baone presence ya Yesu Kristo mwene kufufuka. Uifanye Bwana mujina la Yesu, amina. Mine miweka mudefi mujina la Yesu. Wakati mku napita huku kumimbali huku kumaombi, mkuwe na imani kamilifu na mpokee ile Mungu arimilaka na ile Mungu alisema na arimilaka mneno la kama kukintu minesha kumiombaka kintu muyamini hapa sasa. Minesha kumioneshaka kwa kintu mujina la Bwana kile kifanike. Eske minesha kumioneshaka kintu kile Mungu ashakikishe munayua kusema ni kweli. Mungu alihakikisha mine mionesha munkubali. Mungu atemitunza. Wakati mutaanza kupita hapa, wakati temekia mikono na kumipakala mafuta bote banamini mkuye Mungu eko hapa njoo kumitunza mwe bote. Imani kamilifu ikionekana katikati yetu na Bwana Yesu atehakikisha banduku bale beko nakuya tena hapa njia kwa kuungana nasi bote mu maombi. Mkuya hapa sasa mwe bote wakati babengine bote bengine naimba hii melodi na hii mwimbo. Munganga mkubwa yuko katikati yetu ni ya mzuri ili Mungu kunafanya hapa. Oh, sifa kwa Mungu. Mushikie na mkuye hapa sasa. Muimbe munganga mkubwa eko nasi. Oh, mwema Yesu. Sasa tumshikie tena mzuri ndugu Branham ku mikro. Njoo alienda kuombea bagonjwa. Alienda kuombea bagonjwa. Nashikia sanduku Branham kunasema mujina la Yesu Kristo na kuwekea mikono kufuatana na sauti ya Mungu. Pokea matunzo yako. Pokea matunzo yako. Mwimbo yangu iko naimba na furaha
Yesu, Yesu, Yesu. Na pale napo uweze kumshikia. Bwana Yesu akutunze dada yangu. Mungu akutunze ndugu yangu. Sikina shie vile vile hatuwezi kumgusa Bwana muimani hapa sasa, tuyua kwamba ye eko sawasawa, uwezo yake, neno lake, roho yake ikuna uwezo paka vile ilikuyaka mwakati ya mitume na mwakati mule ndugu Branham alipash kutenda utumishi ya Bwana. Mungu alibeba batumishi yake na banabii na alituachia neno lake na uwezo yake ikunatenda pale. Tunaweza kuwa na ile imani kamilifu muneno lake. Ndugu mpendwa, dada mpendwa, rafiki mpendwa, wapi kule uwiko, funga macho yako, mwingie maombi na museme, Bwana mina kubamba kwa sauti, mina kubamba kwa ilo lisema, na mini lo nasema, mina mini ile kwene kuandika mubilonda byako minesha kutunzwa. Tunayua ile kwene kuandika Psalm 103, ni yeye anasamehe makosa yako yote, anakutunza ulema yako yote. Ni hakika mumbambe Mungu sasa kusauti yake, na atahakikisha sawa kweli. Tukuna ile hakikisho. Jina la Bwana lisifiwe na litukuzwe, jina la bei la Bwana wetu. Sasa tunafika kukamilifu mbele ya kunyakuliwa sawa taifa ya Mungu, na biote banibiweka musawa kachikachi ya taifa ya Bwana. Mwi wakati tukunongolea sawa kanisa ile kukamilifu muimani, kushiriki kunyakuliwa, tukuna mongolea na kuvumilia, hakuna cha kututenkesha. Tunayua kwamba Mungu alifunua neno lake, alihakikisha, aliituma njui tutunze na atuzara unema Mungu, lakini tunampikia Bwana asante njuu ya ile alitupa mwi wakati tunaweza pa kumushikia paka vile ndugu Branham unesema, tunzwa mujina la Bwana. Ndugu yangu, napokea matunzo yako dada yangu mujina la Yesu Kristo. Na she vile vile kupitia imahubiri tunashikia, na she tukwe na imani ya hai. Tushangalie mamiaka mule tulilukula, ni bwingi ya miaka ngapi tunesha kulukula, lakini tushimame sasa muimani na tuseme, Bwana unanitunza, sauti yako ni kweli, unaweka imani kamilifu na kupiga asante njua ile. Mushiriangalie mushangalie masamtomu mama bile munashikia, lakini mwangalie Bwana ularitimiza yote, alifanya yote njuu yetu muyote, njuu tukombolewe na tufunguliwe, tutoke mbutumwa, tufunguliwe muzambi, tutunzwe kumagonjwa. Alifanya yote ndani yetu kwa neema. Jina lake lisifiwe na lishangiliwe.